nangkaning kan. On 550 ma ulos i sude. Nah. Masih. Nol ba ulak, on ma na sisana ni. Aduh. Anu ma 50 ma lean tu mana parata i? Ya, itu masa ibe gudangnya. Itu? Oh, gudang i. Oh, itu? Saya bilang lagi, abang. Waduh. Apa mana? Apa ya, abang i? Wah. Ada rokok lah, nah. Maksudku. Kalau hurang, ano pe hita i pudi, maksud. Jangan, ada kecil. Unang pola loja ho mamingkiri au. Unang loja ho mamingkiri au. Di hita punguan ni Toba Sirait, Sirait Toru Mandala, asa masuk hita. Punguan ni Sirait Toru Mandala, asa masuk hita. Malo hita make tingki on. Masuk ma hita, punguan ni Toba Sirait dohot boruna, sektor Mandala. Ayo, masuk, kita masuk. Ayo, dia nanya sama huta. Masuk, kita masuk. Manang na piga pe hita. Ndak borok kata. Jadi, di keluarga besar pinompar ni inanami na sarimatua on. Laenami dohot paribannami. Nang songon i pe keluarga Sirait. Dison hami ro sian punguan ni Raja Toga Sirait dohot boru bere na tinggal di Perumnas on, na niihuthon ni inanta na sarimatua on. Molo tung so piga pe dibereng hamu hami. Ala ni kegiatan, alai na sadia pe na boi tarpapungu. Anggaran dasar amang anggaran rumah tangga. Otik i na sibutong-butong godang sinasaganhon. Otik sadia pe na boi tarbaen punguan. Hita do na patupa, hita manjalo. Dipasupasu Debata ma pinompar i on mamangkesa. Songon i ma hami garu gunjang sude. Tajalang ma. Horas ma jala gabe. Ala olo pribadi, tajalang ma. Anggo na punguan langsung. Anggo boi langsung dijalang, iya. Yang punguan piga? Langsung, iya. Songon i ma hata sian hami Sirait Barus Mandala, horas jala gabe. Hita na mardongan sahuta SDM Parsaoran. Di hita SDM Parsaoran. Asa masuk ma hita maracara, laos dison ma hita pasahathon anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni SDM-ta. SDM Parsaoran. Ria ma hita masuk. Na sahat ma tu ketua. Hita SDM Parsaoran, asa baen acaranta, masuk ma hita. Waduh, di YouTube. Itu penggemar klub. Masuk ma hita, masuk. Penggemar klub itu, penggemar klub. Ada nai gora-gora nami di SDM Parsaoran. No, no. Lo handphone mo, lo handphone ni. Handphone mo. Ayo. Oke. Jadi mauliate ma. Waiting for connection. Di hamu hasuhuton nami marga Sirait. Angka nami sian Parsaoran. Boha, baenon acara keluarga saotik. Satongkin, pulang. Iya, nah. Baenon saotik ate. Andorang so acara keluarga. Pulang. Nga boi dibaen hamu nangkin tutu ngolu. Pasang ma tong da tutu na tong. Iya. Paspor. Iya, iya, iya. Na bostang di bagas sonari, dibaen hamu waktuna ro tuson. Dohot hulahula nami dison, tulang, angka ina, soripada dohot pangula ni huria, mauliate godang ma sidohonon nami. Marsomba hami sampulu jarijari dohot sampulu sada simanjujung. Sai godang, sai sian Tuhan i ma dapotmuna pasupasu lobi na sian i. Ba dohonon nami ma, turtu inna dur, tiotio hata ni lote, hata pasu, hata gabe na pasahatmuna i tu hami, i ma hasuhuton bolon dison. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. I ma tutu. Dung jumlah ni 18, 18 be na jumlah.